Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM. Dios bendiciona bo ricamente. Bon bini na e programa aki, E Caminda y e Berdad, caminda nos ta trata cada programa di nobo di comparti e berdad di e Palabra di Dios cu bo. Nos ta na e Evangelio di Lucas capitulo 22 versiculo 35. Nos ban toca un alabanza y despues bin bek cu bo cu e Palabra di Señor. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Bienaventurado el hombre que tiene en ti sus fuerzas, en cuyo corazón están tus caminos. Atravesando el valle de lágrimas tú lo cambias en fuente cuando la lluvia llena los estanques. Atravesando el valle de lágrimas tú lo cambias en fuente cuando la lluvia llena los estanques. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Bienaventurado el pueblo que sabe aclamarte, andará, oh Jehová, a la luz de tu rostro, y en tu nombre se alegrará todo el día, y en tu justicia será enaltecido. En tu nombre se alegrará todo el día, en tu justicia será enaltecido. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo, Bienaventurado el varón que no anduvo en consejos de malos, ni estuvo en caminos de pecadores, ni en silla de encarnecedores se ha sentado, sino que en la ley de Jehová está su delicia, y en su ley medita de día y de noche. Será como árbol plantado junto a corrientes de agua, que da su fruto a su tiempo y su hoja no cae, y todo lo que hace prosperará. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Dios sigui bendiciona bo ricamente. Nos ta sigui cu e estudio ligero, no profundo, di Evangelio di San Lucas. Nos a caba Mateo cu Marcos caba y awor nos ta bezig y gran parti di Lucas tambe eigenlijk, pero Lucas ta tin diferente parti cu no ta wòrdu relatá den Mateo i Markos, i e partinan ei nos ta bezig ta wak esunnan ku nos no a haña ora nos tabata studiando Markos i Mateo, Mateo i Markos. Nos ta na Lukas bintidos, 35. Nos ta kuminsá einan, nos ta kasi kaba ku Evangelio di Lukas. Ban hasi un orashon i despues nos ta bin bèk den e Palabra di Señor. Gloria a Dios. Tata Celestial, Dios di gloria, nos manda bo danki, Señor, pa un dia mas. Danki pa cada un cu ta scuchando nos awe, Señor. Abo bendiciona cada bida, Señor. Awor cu nos a bay trece bo palabra, abri nos entendimento, Señor, pa nos por comprende bo palabra, Señor, y duna nos sabiduria pa trece bo palabra, Señor. Den nomber di Jesus, mi ta yama bo danki. Amen. Prome cu nos bay na Lucas bintidos, 35, bay na Lucas bintidos, 24. Esey tampoco nos no a haci ainda. E grandeza ora nos ta sirbi Señor. Lucas bintidos, 24 ta bisa asina aki. Y tambe a lanta un discusion entre nan tocante cual di nan tabata wordo considera di ta esun di mas grandi. Y el a bisa nan, E reinan, e reinan di e paganonan ta goberná nan, i esnan ku tin outoridat riba nan ta wòrdu yamá shonnan bondadoso. Ma entre boso no mester ta asina. Al kontrario, laga esun di mas grandi meimei di boso ta manera esun di mas hóben, i esun ku ta goberná manera esun ku ta sirbi. Pasobra ta ken ta mas grandi, esun Sin, ta ken ta mas grandi, esun ku ta sintá na mesa òf esun ku ta sirbi? No ta esun ku ta sintá na mesa? Ma ami ta meimei di boso manera esun ku ta sirbi. I boso ta esnan ku a keda na mi lado den mi pruebanan. I meskos ku mi Tata a laga un reino pa mi, mi ta laga pa boso. Pa boso kome i bebe na mi mesa den mi reino, i boso lo sinta riba trononan pa husga e diesdos tribunan di Israel. Un pasashi hopi bunita, e parti aki kaminda Hesus ta papiando ku su pueblo i den sierto e pueblo hudiu i den sierto sentido nos por aplik'é na iglesia tambe, pero e kinan ta dirigí na e hudiunan. Un un kos un problema semper den e ser humano ta e orguyo, e posishon. Mi ta kere hopi hende tin e kos aki ta depende mi ta kere fo'i unda bo a bini kon bo a nase. So hende hopi hopi biaha ta apsta nan mes, nan mester algu pa nan sinti ku nan ta bal. Si bo mira tambe awendia dus nos ta trata di ten ku nos hobennan por ta hobennan ehemplar, hobennan komo ta bisa ku ta bisti nèchi, ku ta bisti representabel, pero bo ta mira tòg e koriente mundu aki nan nan ke ta konta, nan ke wòrdu apseptá, tur hende ke wòrdu apseptá pero tin sierto límitenan. Mi por sacrifica mi mes, mi principionan pa wordo apsepta. Tur hende ta ke, nan ke ta, hende ke ta grandi. Ora nan un posicion en bes di nan mira con nan por sirbi otro pa medio di e posicion ey, nan ta haci nan mes grandi. Nan ta stima e posicion y no locual cu e posicion por haci pa otronan. Esei ta den mundo, pero tin bia bo ta den iglesia tambe. Ya, den iglesia Dios ta salba un y tur. Esun ku ta studiá, esun ku no ta studiá, esun ku a sali for e mondi, esun ku a sali for e stat, tur Dios ta salba. Anto e echo ku Dios a salba nos, e echo ku nos a haña salbashon, ku el a pordoná nos pikánan, esei ya ta e kos di mas grandi kaba. El a hasi nos importante, el a hasi nos nan yunan di Dios, el a hasi nos nan reinan i saserdote. Pero tin hende tòg tin kompleho di inferioridat. Anto ku ora Dios bo ta den sierto posishon, nan sinti nan mes grandi pa motibu di e posishon, miéntras posishon ta pa bo sirbi otronan. Amen. I akinan Hesus ta korigí nan. Nan tambe a diskutí meimei di nan e apòstelnan kua ta mas grandi. Mi ta imaginá mi Juan, e apòstel Juan, ku nan ta yama e apòstel di amor, lo ta bisa, Pero Hesus stima mi mas ku bosan, mi ta e apòstel di amor. Mi ta imaginá mi Andres por ta bisa, pero ami a haña a Hesus promé. Pedro, kada un lo tin nan argumento pa bisa ku ami ta esun mayor, buskando posishon. E apòstelnan. Dus no ta nada straño ku abo lo skucha no por ta tambe tin e deseo ei. Pero Dios ta korigí nan, ku no mester ta asina. Korigí e e sintimentu ei ku ta tin den bo. No deseá pa wòrdu yamá pa okupá un ministerio dor di Dios pa e posishon. No, bo tin dese'é pa lokual e posishon ta trese kuné, e salbashon dje almanan, e bienestar di otronan. E pastor di e karnénan, e pastor ta sirbi e karnénan, e tin habri porta pa nan, e tin hiba nan pa nan bai kome yerba, yerba bèrdè, e tin buska yerbanan bon pa nan. Si un pèrdè ta busk'é, ta karg'é bin kuné, e ta duna nan awa. E pastor dje karnénan ta sirbi e karnénan, no ta andersom, no ta kontrali. Dus kada posishon ku bo haña, sea bo no konosé Dios òf mihó bisá esnan ku konosé Dios, amèn, ta pa bo sirbi otronan. Posishon den e kristianismo no ta hasi bo grandi. Bo ta grandi kaba pasobra e sanger di Hesus a limpia bo. I Hesus a splika nan akinan i duna un bon les, amen, over ken ta esun mayor. No buska posishon, pero buska pa sirbi Señor. I Dios a primintí nan un reino. Kada un ku traha pa mi, si bo mira den Apokalipsis kapítulo kuater, E ta papia di binti kuater ansiano ku ta representá e diesdos, ta representá e nòmber di diesdos apòstelnan ku ta representá e iglesia, i diesdos ta representá e patriarkanan, e pueblo hudiu ku nan lo goberná ku Dios. Nan tur a tin korona, dus nan tur ta reinan. Amèn. Dios, esunnan ku sirbi Dios awor aki bai ku den rapto lo bai reina despues. Esunnan ku no alkansa e rapto i keda atras, kual ta hopi hende, miyones di kristiano lo keda atras i hopi di nan lo kombertí di bèrdat den gran tribulashon, pasobra tur ku bisa Señor, Señor lo drenta. Anto nan lo wòrdu salbá si nan perseverá te na final pasando e kosnan duru di gran tribulashon, pero nan lo sirbi den e milenio. Anto esnan ku ta fiel i sirbi Dios awor aki i bai den rapto, lo reina ku Dios den e milenio. Ban wak tambe un otro parti den Lucas 22, 35 te ku 38. Kòrda, nos a bista wak e partinan ku nos no a toka ora nos a studia Mateo i Markos. Pasobra Lucas, Mateo i Markos no tin e partinan aki ku Lucas tin. Is dat duidelijk? Amén. Versíkulo 35 te ku 38 di Lucas 22. I el a bisa nan, Tempu ku mi a manda boso sali bai sin bolsa i sin saku i sin sandalia, boso tabatin falta di algu? I nan a bisa, Di nada, nada. I el a bisa nan, Ma awor, esun ku tin un bolsa, lag'é bai kuné, i tambe un saku. I esun ku no tin spada, lag'é bende su paña i kumpra un. Pasobra mi ta bisa boso ku loke ta pará skirbí aki mester keda kumplí den keda kumplí den mi. I el a wòrdu kontá huntu ku su ku transgresornan, pasobra loke ta pará skirbí di mi mester wòrdu kumplí. El a wòrdu el a wòrdu husgá huntu ku. Ku transgresornan. Ah, ok. Pasobra loke ta pará skirbí di mi mester wòrdu kumplí. I nan a bisa, Señor, mira, ata dos spada aki. I el a bisa nan, Ta basta. Amen. Un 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 pasahe hopi diskutí i no komprondé kiko eksaktamente ke men. Nan tampoko no a komprondé eksaktamente, pasobra Hesus ta bisa nan, dia Hesus a manda nan dos en dos, el a bisa nan, No bai ku nada, bosan lo wòrdu lo wòrdu di sòrg pa bosan, lo bosan lo wòrdu kuidá. Anto awor ku Hesus a bisa no, ora mi lo bin un tempu ku awor sí bo mester bai ku bo bolsa, ke sa papiamentu bolsa? Bolsa no. Amen, bo alforja, ke sa papiamentu alforja? Den 36. Seis bolsa i tambe un saku. Saku. Amen. Dus ku nan mester prepará. Pero e ta bisa nan tambe, El ke no tiene spada, benda su kapa i kompre una. Anto riba esei tin hopi diskushon. Hesus a, nan ta tin hende ta bisa, ey, Hesus a manda nan pa defendé e evangelio ku spada. Otro ta bisa, no, ta algu spiritual e ta, dus ku nos tin batayá kontra poder di skuridat. Un pasahe hopi diskutí. I Hesus, i bo ta mira kinan ku ora nan a bisa, Ey, nos tin dos spada akinan. Hesus ku nan basta, nan no a komprendé ke Hesus ta kemen. Blijkbaar, Hesus ta kemen spada literal. Di otro un banda, ki mishi nan ke spadanan ey? Dios Hesus lo a permití nan tin spada tambe, pasobra di unda Pedro a saka e spada, mas dilanti di mi ku ta Pedro saka spada, unda a saka e spadanan ey? Pero nan komprendé momento, Hesus nan basta, nan ku e ta kemen ku awor nan bringa pasobra Skritura tin ku kumpli ku Hesus lo muri meimei di e ladronnan ei inikunan lo a konta huntu ku e inikunan ta nifiká ku lo a muri un morto di kriminal. Amen. Vamos a otro parte di Lucas 23, versíkulo 6 te ku 12. Anto einan nos ta kaba ku evangelio di Lucas. Nos kuminsá ku e último evangelio ku ta evangelio di Juan. Lucas 23, versíkulo 6 te ku 12. Ma ora Pilato a tende esaki, el a puntra si e hòmber ei tabata un galileo. I ora ku el a haña sa ku e tabata di e teritorio di Herodes, el a mand'é serka Herodes, kende tambe tabata kende tambe tabata na Herusalèm den e dianan ei. Awor ora Herodes a mira Hesus, el a keda masha kontentu, pasobra di hopi tempu kaba e tabata tin gana di mir'é, pasobra el a tende di dje i tabata spera di mir'é hasi algun milager. I el a hasi hopi pregunta, ma e no tabata kontestá nada. I e saserdotenan prinsipal i e skribanan tabata pará einan i tabata akus'é fuertemente. I Herodes ku su sòldánan a trat'é ku despresio i a hasi bofòn di dje, i a bistié un mantel luhoso i a mand'é bèk serka Pilato. I riba e dia ei Pilato i Herodes a bira amigu di otro, pasobra promé nan tabata enemigu di otro. Amèn. Nan bisa ora bo tin e mesmu enemigu, nan ta drecha kodo dis pasobra nan tin un enemigu komun. Aki nos ta mira e kaso entre Pilatos i Herodes kon nan a trese Hesus pa Pilato husg'é. Pilato mand'é pa Herodes pasobra jurisdikshon di Herodes tambe. Herodes ta na Jerusalem e dia ei. Anto Beibel ta bisa ku Herodes a tin gana di mir'é. Dikon Herodes no a bai kaminda tabata ta? Ya. Dikon e no a humiyá su mes i bai skucha e kosnan grandi ku Hesus a hasi? I awor ku ta na e parti final di Hesus su kareda, awor si e ke skucha mas di Hesus. El a bira hopi kontentu pasobra e kier a mira Hesus personalmente. Pero Hesus no a kontest'é nada. E ta sena cherchié, nan a batié i nan a dun'é un mantel di Herodes, un mantel di hopi plaka. Te esei bo ta mira kon nan no kier a nan a tira lòt riba su pañanan. I tin ta bisa Hesus tabata riku aki na tera. Te mantel di Herodes e ta tin bisti. Pero aki nos ta mira Hesus den su ultimo parti i e bai ben entre Pilatos i Herodes, e kualnan tabata responsabel pa krusifiká Dios, pa krusifiká e Salbador di mundu. Pero asta esei, Dios a bisa, Esun ku stim'é tur kos ta obra pa bon. Dios ta usa nan eigenlijk pa kumpli ku Dios su palabra, ku Hesus mester a bai e krus i muri pa nos pikánan. Amen. Ku esaki nos ta kaba ku e Evangelio di San Lukas. Amen. Nos ba sigui ku nos tur e programanan aki. Nos lo ba lesa huntu ku nos Evangelio di Mateo, Evangelio di Marcos i Evangelio di Lucas. Juan nos bai no kasi nada den dje, si nos ta kuminsá Juan for di kuminsamentu, pasobra Juan ta enfatisá otro kosnan. Juan ta bai mas den doktrina, e ta bai mas profundo, e ta Evangelio di amor. Mientras tanto, Mateo, Marcos i Lucas, e tres evangelionan aki, a trata di relatá mas bien e historia di Hesus. Mateo tratando di konvensé e hudiunan ku Hesus tabata rei, Markos mustrando e pueblo gentil i hudiu bruá ku Hesus tabata yu di hende, i Lukas ku ta presentando un evangelio universal pa tur esnan menospresiá, débil di komunidat. Riba nan e tabata énfasis i ta bai bèk ku su genealogia te na Adam ku Eva demostrá ku evangelio universal e ta pa un i tur. I ora nos bai na evangelio di San Juan, nos ta kuminsá kuné awe sigui despues ku ta evangelio di amor. Apòstel Juan, e apòstel di mas hóben di Hesus, nan ta yam'é apòstel di amor, nan ta bisa ku Hesus ta stim'é mas. Ami mes no ta kere esei, mi ta kere ku e ta tin mas konfiansa ku Hesus. Amèn, ta dependé di abo. Por ehempel, un iglesia por tin un pastor, e mesun pastor tin ta bras'é, tin ta stim'é, tin no ta gust'é, tin ta keda leu. E mesun hende ta depende di abo, bo background, ki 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 trastorno bo tin den bo bida, si of no, kon bo a lanta, kon bo a laga Dios kambia bo, si of no, bo ta mira e kos diferente for di otro. San Juan, capítulo 1, versículo 1, nos ta un par di minuut mas, nos ta cuminsa cune, sigui den siguiente programa. Amén. Na principio tabata e Palabra, y e Palabra tabata cu Dios, y e Palabra tabata Dios. Un texto mas importante, un texto doctrinal profundo importante, cual e Testigonan di Jehová a cambia. Si bo wak den nan Bijbel, jammer cu mi no tin un hunto cu mi awor aki, e Watchtower Bijbel, nan a cambia e texto aki. E ta bisa na spañol, En el principio era el Verbo, y el Verbo era con Dios, y el Verbo era Dios. Con nan a cambi'el? En el principio era el Verbo, el Verbo era con Dios, el Verbo era un Dios. Dikon? Pasobra e Testigo di Jehovanan, Jehovanan, meskos ku e moslimnan, no ta rekonosé Hesus komo Dios. Nan ta rekonosé Hesus komo un profeta. Moslimnan iranínan, por ehèmpel, ta rekonosé Hesus komo un profeta grandi. I asta nan ta bisa Hesus ta bolbe bin bèk atrobe e e moslimnan. Pero nan ta rekonosé komo Dios. Testigo di Jehová ta rekonosé Hesus komo Dios. Pa nan, Jehová Tata ta Dios, Hesus ta un gran profeta i Spiritu Santu ta un poder. Kompletamente den eror. E Beibel ta bisa, e Beibel no kambia, ta bisa en el prinsipio era el Verbo i el Verbo era kon Dios i el Verbo era Dios. Di kua prinsipio ta papia kinanan? Amen. No ta prinsipio di di mundu, for di eksistensia, ya, semper Hesus tabata huntu ku Dios. I bo ta mira kinan di e palabra, verbo ta palabra toh, e ta bisa? Sí, palabra. Amen, ku ta referí na Señor. For di komienso di kreashon, einan Hesus tabata te i promé ku esei tambe. I semper huntu ku Dios Tata i e ta Dios. Pero semper nos ta yama Dios Tata, Dios. Hesus, Hesus e Yu, Spiritu Santu, pero Hesus tambe ta Dios, Spiritu Santu tambe ta Dios. Amen. Es kos ku e Hesus solo nan no por komprondé. Versíkulo 2, ke ta bisa? E tabata na prinsipio ku Dios. Tur kos a bin na eksistensia pa medio di dje, i fuera di dje nada di loke ta eksistí no a bin na eksistensia. Amen. Ora Hesus ta e Verbo, Hesus ta e Palabra. Dus ora Si nos por ta bai pa e komo eksepshon den Génesis unu, despues parti importante aki nos ta terminá einan tambe pa awe ku e programa aki. E tur kos a wòrdu trahá dor di dje, no tin nada ku a eksistí sin e palabra, sin e verbo. Ke ke meno? Wak na Génesis unu, unu, ke ta bisa? Na prinsipio Dios a krea shelunan i tera. Dios a krea shelu i tera. Versíkulo dos. I e tera tabata sin forma i bashí, i tabatin skuridat riba superfisie di e abismo, i e Spiritu di Dios tabata move riba superfisie di e awanan. Einan nos ta mira Dios kreando, e Spiritu Santu tabata einan presente riba e fas di e aguanan, riba e awanan moviendo bai bini. Tres. E ora ei Dios a bisa. E ora ei Dios a bisa, Palabra di Dios, Hesus ta e Verbo, Palabra di Dios, pa medio di Hesus. Nan ke ta bisa na Juan unu, Juan unu versíkulo tres. Tur kos a bin na eksistensia pa medio di dje. Pa medio di dje. Dios a bisa, Sea lus, i ta tin lus. Dios a pronunsiá palabra. Hesus ta e Palabra. Pa medio di Hesus tur kos a wòrdu kreá. Amèn. I den dje ta tin bida, i e bida bira lus di e hendenan. Otro programa nos lo sigui ku akinan, ku bo ta mira ku e Verbo aki, e ta bira karni, e ta Hesus, e ta Dios. Dios bendiciona bo ricamente den otro programa. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Bienaventurado el hombre que tiene en ti sus fuerzas, en cuyo corazón están tus caminos, atravesando el valle de lágrimas tú lo cambias en fuente cuando la lluvia llena los estanques, atravesando el valle de lágrimas tú lo cambias en fuente cuando la lluvia llena los estanques. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Bienaventurado el pueblo que sabe aclamarte, andará, oh Jehová, a la luz de tu rostro, y en tu nombre se alegrará todo el día, y en tu justicia será enaltecido. En tu nombre se alegrará todo el día, en tu justicia será enaltecido. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo, Bienaventurado el varón que no anduvo en consejos de malos, ni estuvo en caminos de pecadores, ni en silla de encarnecedores se ha sentado, sino que en la ley de Jehová está su delicia, y en su ley medita de día y de noche. Será como árbol plantado junto a corrientes de agua, que da su fruto a su tiempo y su hoja no cae, y todo lo que hace prosperará. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM.